Chuzikaye magayi apasondetsa bwera ndi nkhani ina yokhuzana brother amene tikuwaona pa screen pathupa. Amene watu dzina lawo kuteko ndi brother Peter Mdalasini. Makosana brother watu ndi zonena kuti aziphatu. Azichotsera moyo nkhani zake akuti tu mkazi tu. Komatu analitu mnyamata wakhalidwe labwino, analitu mnyamata wa achievement abwino, onena kuti ngakhale anzake angokamba zabwino za iyeyo. Zakhala motani Chuzikaye magayi nchifukwa tabwera. Nkhani ndionena kuti tiyambira ndekuti tu zaka zambuyo zapitazo chama 2013, 14, 15 kumeneko tu ndekuti kunali ku secondary school ya Chipasula yomwetu ndekuti ili mu mzinda wa Lilongwe. Kumeneku kunali mnyamata wina amene anaphusha ndithu maphunziro ake pamenepo. Peter Mdalasini anapezeka zonena kuti basi kuchita bwino mpaka na kukafika ndekuti ku university yake so yachani kodi University ya Lilongwe, University of Lilongwe. Anakaphusha soto kumene kujako kosi ya public health, ayi ndikuchita bwino kupanga graduate. Anapita kukapanga internship yake ndiye kuti tu kukasungu municipality. Mboma la Kasungu kumene kuja analitu ndiye kuti tinenete konsolo ya Kasungu. Mboma la Kasungu kumene kujaku anapezeka zonena kuti tu amagwira ntchito ngatino district environmental officer kumenekoko. Kupusha nthawi yake kumeneko anamaliza wapezanso kaganyo ndiye kuti kukagwira ku give direct kumene kujaso tu anayika nkhabwinonso ntchito zabwinobwino zija chifukwa chotena kuti amagwira ntchito mozipereka. Anali ndiye kuti ndika good initiative anapezeka zonena kuti anakapezanso mwayiso tu ndiye kuti no ku bungwe lina lomwe limatchedwa kutena kuti Corps Africa Malawi. Kumeneko tu wakhala agwira ntchito kufikira ndiye kuti tu tidzenena dzulo limenelo. Dzulo chachitika ndi chani? Peter tu wapezeka zonena kuti tu wazipha. Excuse magayi, nkhani yokhudza kwambiri mmene zapezekera zotino wadziphera m'baleyo. Akunena kuti tu ndiye kuti lachitatu dzulo tukamba ndi lachinayi ndi limene wapezeka ndiye kuti atazipha. Koma lachitatu anayitana fans yake yonse, ma brothers ake onse, azinzake onse kuyitana brotherhood kubwera kudzacheza nawo ngati ma friends. Magayi ndikufunana mubwere ku deni tidzacheze, nunso mubwere tidzacheze ku deni, nunso fans jakuvaya kumene kuja kuti kunali macheza abwino aja kali union kabwino kuchize kuti ako maliro linde zabwino. Anthu osaziwa zonena kuti notu iye uja kwake ndiye kuti kunali kutsazikana nawo tu abale aja. Wapezeka zonena kuti tu basi anthu abwerera m'makwawo lachitatu lachinayi lomwe ndi dzulo. Peter wapezeka zonena kuti tu ampeza atazipha. Mwayiona imeneyo kuzipha ndithudi kuona ndiye kuti akuti utengo umene anasiya iyayi nkhani zake zokhuzana ndiye kuti ndi chibwezi changa sichimayenda bwino chani ndakhala ndiye kuti ndikudutsa mu zokhoma kuona ndiye kuti msungwana zimene amachita. Koma nyamatayi aliyense nzakuyena lisangokamba zabwino zokhazokha. Anali munthu wabwino, anali munthu wanzeru, amatisonkhanitsa pamodzi, amenya kainishi. Anali munthu chachitika ndi chani kuti kamacheza naye ngati zonse zili boboko monse zoti munthu ndiye kuti nkati akutani akudyika akuphwanyika osati masewera, anthu akudusa mu zokhoma osati masewera. Nkhani zake tu pena pake zomwezi zachikondi vamalavu zosakhala bwino, akuti mkazi samayenda bwino. So sadi kunapezeka zonena kuti tu ati mukalata yomweyonso ndiye kuti imene ampeza uthenga umene wasiyawo kumakamba zonena kuti musavutike kukagula bokosi, ndagula kale bokosi, mundikufunanso mundivekenso ndiye kuti chani suti ya nyuwani yomwe ndagulayo. Munthu kuchita kukonzekera ndithudi kuti ndikukazipha. Nkhani yake mkazi samayenda bwino. I know tikamakhala yonse amuna ena amanena kuti mpaka nakukazipha iweyo fwa cha mkazi akazosiwa. Nkhani pena pake ndi mmene munthu wakondera. Chifukwa pali nthawi zina zake tu amuna akati akondetu amakonda koma anakakhumudwisidwa maona zoti ena anasiya kukonda chifukwa chonena kuti anakonda kwa munthu mmodzi koma anakonda kwambiri anakhumudwisa. Koma akati akondezo nthawi zina zake amakonda. And these are the cases. Munthu ukafika point yozichosera moyo chifukwa chonena unamkonda wina wake si level ya masewera ya chikondi imeneyo. Ndikuti amakhala kuti
mira nkati mwenimweni kumira kumachita kuziona zonena kuti no ndi mmene zoyendera papa muzili ngati moyo wanga no watani watha basa papa. I don't know, mkazi amene wapezeka kuti amayenda ndi kasinthu zoti pamene pamukumva bwanji adona chimasomaso chanu mukumva bwanji beta tumonaka mumasulatu munthu itu chilungamoto kunena kuti aine sindikuona kuti mwina tingendere limodzi zimathandiza fazani munthu uja amaziona kuti apapa nde basi palibeponso tsogolo ndendipanga bwana mwina abweza mwina abwata masuka kapena mwina anakatana ndi heartbreak mwina anakati ngati reality nkona zingende bwanza mwina ena anakatopanga notice kuti uyuru ndi mmene zokhaliramo ndi girlfriend wake uja sizoyenda apapa katamuonani zikuyenda mwina koma apapa look at what has happened. Pressure yawuzi kuti imangodzadzana nkati mpaka nokafika zonena kuti no Peter wazipa, Peter wazichotsera moyo. Amuna atema kumana nazonso pena pake akuti tu mamuna osamalire osamangoyankhula mavuto ake opena paliponse. Ma guys, let this be a lesson kwa inuyo amuna anzanga. Guys, tiziyankhulana zimakhala bwino. Ine ndeleni nzanga drafu amakhala mu pharmacy ina yake timacheza timamasukirana kwambiri ablazi pali abcd nthawi zina amata ndiyimbira foni brother tamangani ndikufuna mudzandipeze pali nkhani ine nkusiya china chilichonse kutamanga ukampeza ukamva nkhani this is very serious ablazi ndikuona ngati muyepange motere tikamachoka umene kudza ndatathandizana tiziyankhulanani magayi tisamangozisunga zinthuzi anzake oseda kunena kuti timacheza naye bwinobwino uyu zoti kapena chani sitimaziwa kumataonana papa zimene zachitikira zosakhala bwino chani. Rest in peace brother. Ndi nkhani zokhumudwitsa izizi ngati dziko tutaluza rachibale aluza ma friends aluza amene akudandaulamo. Anyways akunena kuti ma program ndi kuti mawa kwa Abiwi kulilongwe kumanda kwa Abiwi ndi kumene akamwike. We're not sure ngati program apeze kuti akhalabe standing like that kapena mwina pabwera zina zosintha koma nkhani zake ndi zimene zozo. Chuzikaye magaya chuzikaye. TNTS kukhulupirika mu maubweziwa kapena kandi maubalewa kandi mabanjawa tiyeso kukhulupirika. Ngati tikuona zonena kuti munthu uyo mwina ati sitikuvana naye bwinobwino ifeyo sakutifikapo ndiye kuti noti masulane bwinobwino. Beta ari kusiyana ndikunena kuti noti zipangana lead on. Don't lead each others on. We should not lead each other on. Tisamapezeko zonena kuti kungokankhirana basi iyayi tiyeni auna eka kuti apanga motana amene ayisolve adziwa zonena kuti neyo pamene ndikupanga chonchimo ndi kuti zathapo kwa ineyo. Let's come clean. Azimayi it's better let's come timdzemasuka nkuyankhulana chilungamo kusiyana ndikunena kuti noti zikamadzadzana ndo zimadzadzana yonso madzimaganizo mpaka na munthu umafika ponena kuti no ngati sungakwanise ngati ulibe emotional stamina ngati mkatimu iweyo ulibe mphamvu zina zake zoti ungathe kuima pawekha ndikuthana nazo zinthuzi ena wapezeka zoti akokoloka ndi kuti ndi chani ndi mphepo imene ijayi napeto wake kumakhala amenewo. So sad bwanji. I don't know what to say koma this is very very sad. Munthu wonena kuti wapopo ma achievements abwino ntchito yabwino ma results ake azikhalawa chozikaye magaya. I will not say much lero lizango ndikhudze kwambiri. This is a loss to the brotherhood we have lost. Not only the brotherhood ngati dziko sotaluza amagwira ntchito ku Corps Africa Malawi. Ndi chinthu chonena kuti tuli chikampani chikande chibungo choti mpaka chimachokera ku Africa mpaka kalumikiza ndi pa dziko lonse lapansi. Chuzikaye, excuse me. Mzimu wa Peter Mdalasini ukause muntendere osatha. Pepani magayi nonse amene mwaluza mwina make ma direct achibale ma friends ndena nonse kaya ma colleagues amene magwira naye ntchito pepani kwambiri. May his gentle soul rest in peace. Chuzikaye.